Säit Ufank vum Joer ginn et a verschiddene Lycéeë Mini-Entreprisen. Den 18 Mäerz hu si an der Belle Etoile hir Produite virgestallt. Wat genau eng Mini-Entreprise ass a wéi dat funktionéiert, gesitt der am nächste Beitrag. Vu wéi enger Schoul sidd Dir a wat ass Äre Produit? Also mir sinn eben eng Mini-Entreprise vum Lycée Aline Mayrisch an eise Produit ass et, dass mer en Internetsite hunn, op deem d'Schüler kënne Stagen an Job de vacances kréien, déi vun den Entreprisen drop gestallt ginn. An d'Entreprisen kréien doduercher dann eben och Schüler, déi kënne fir si schaffen an déi et hinnen méi einfach maache fir an der Zukunft Leit do ze hunn. Ech kommen aus dem Lycée Aline Mayrisch a mir sinn d'Mini-Entreprise Keystyle. Dat heescht, mir hunn e Produit entwéckelt, fir d'Schlësselen op eng einfach, kompakt Aart a Weis zesummenzebréngen, dat geuerdnet, ouni vill Geräischer an dat Ganzt awer op eng stylesch Aart a Weis. Dat heescht, mir hunn eis geduecht, wat kënne mer dem Produit méi ginn? An hu mer geduecht, dass eis Clienten de Produit kënnen personaliséieren, dat heescht, se kënnen d'Holz erauswielen, am Wäiss oder am Brong, a mir hunn en extrat Stéck dru gemaach, wou se da kënnen zum Beispill en Autoschlëssel dru maachen, e Glücksbringer, e Pompon, e Bieröffner, eben esou wéi d'Persoun ass, wat si wëll. Ma mir si 7 Schülerinnen aus dem Fiertchen an eise Produit ass ee gesonde frësche Biomüsli ze verkafen, deen ee sech da selwer mat eise Saache kann zesummesetzen. Also äis Mini-Entreprise kënnt aus dem LTA, also der Ackerbauschoul zu Ettelbréck an äise Produit ass, wéi der hei gesitt, Wuerschtel-Eeër a mär bidden och Accessoiren wéi Schéieren un, deenen een besser kënn d'Eeër opmaachen, well se eng haart Schuel hunn. Majo, also mir si vum Lycée Aline Mayrisch an eise Produit ass eigentlech DCFM, de Cours fir muer. Dat ass e Cours, dee mer all Samsden halen an dat ass eigentlech e Cours iwwer Internet an Social Media fir Leit, déi net mat deene Saachen opgewuess sinn. An dat ass eben zum Beispill fir deng Eltere kéint een do umellen, déi froen sech, wat ass dat Snappen, wat ass dat Poken op Facebook, wat ass dat, en Instagram-Foto posten, a fir dass d'Elteren d'Terminologie verstinn an och e bësse matkréien, wat hir Kanner do de ganzen Dag um Handy spillen. Ma mär si vun der Optioun Mini-Entreprise vum Jonge Lycée vun Esch a mir hunn eis am Fong domadder ausernanergesat, wat d'Leit esou fir Problemer hunn a wéi mer déi kënne léisen. An du si mer dann op déi Idee komm, de Keytracker ze maachen. Also am Fong de Fournisseur ze froen, fir eis deen ze verkafen, fir datt mir dee kënne weiderverkafen. An jo, am Endeffekt ass dat dann eben, datt d'Leit hir Schlësselen net méi verléieren, respektiv hiren Handy net méi verléieren. A mir hunn och erausfonnt, datt mär dann déi eenzeg Mini-Entreprise sinn, déi dat verkafen, wat dann och zimmlech gutt ukomm ass. Dofir hu mer eis dann och fir dee Produit entscheet am Fong. Ech si vum ECG a mir bidden eng Rekommerzialisatioun vum Café un. Eist Konzept besteet dorauser, wéi gesot, e Café, dee mer schonn, deen zoubereet gouf vun enger, vun eisem Fournisseur, dem Josy Jucke, na also ze verkafen an esoumadder eng, e bessere Produit vu Café unzebidden, wéi zum Beispill déi Automaten, déi een an enger Schoul gesäit oder déi een och iwwerall soss ze kafe kritt. Wat ass de Projet Mini-Entreprise am Fong? Mini-Entreprisen ass e Schoulprojet, deen am September start an dat geet da bis de Juli, e ganzt Schouljoer. Do iwwerleeë sech d'Schüler, wéi e Produit oder wéi e Service se wärend engem ganze Schouljoer wëlle vermaarkten. Dat heescht, si gi gegrënnt, si probéieren d'Kapital zesummenzekréien, fir dee Produit kënne mol ze beschafen oder hierzestellen. An da gëtt dann wärend dem ganze Joer dee Produit verkaaft an esou. Dat heescht, si erliewe wierklech schonn e richtegen Duerchlaf vun enger ganzer Firma. Dee Projet gëtt et international schonn ganz laang an och schonn zu Lëtzebuerg gëtt et e säit dem Joer 2000. A mir sinn awer ëmmer erëm gewuess. Dat heescht, de But ass einfach, dass vun der JEL och eis Missioun, fir déi jonk Schüler zum Entrepreneuriat ze beweegen, dass se selbststänneg herno vläicht kënne ginn, dass se Erfarunge sammelen am Business, am Geschäftsliewen. A mëttlerweil si mer bei 51 Mini-Entreprisen, déi mer dëst Joer hunn. Mir hunn der awer elo just 49 haut hei an der Belle Etoile derbäi. Jo, d'JEL ass e Coordinateur vun de Mini-Entreprisen. Dat heescht, si melle sech bei eis um Réseau un a mir maachen dann, mir stellen dee ganze Kader zur Verfügung mat den Dokumentatiounen. Mir organiséieren d'Eventer fir d'Mini-Entreprisen. Mir organiséieren zum Schluss vum Joer eng Finall, wou mer dann de Beschte vu Lëtzebuerg dann zum Gewënner kréinen an dee vertrëtt da Lëtzebuerg um der europäescher Finall. Wéi kommt Dir op d'Idee dat doten ze maachen? Ma mir hunn eis geduecht, mir wéilten e Produit entwéckelen, deen iergendwéi e klengen Deel vun eisem Alldag géif vereinfachen. An du hu mer geduecht, déi Situatioun, et steet ee virun senger Hausdier, et huet een esou eng rise Kludder an et fënnt een de Schlëssel net. An hei hu mer deen d'Léisung op eng einfach, praktesch Aart a Weis an domadder ass dee klengen Challenge geléist. Ma bei eis am Lycée ass et esou, dass een op Quatrième ëmmer muss e Stage maache während enger Woch. A mir hunn d'lescht Joer du gemierkt, dass et eigentlech schwéier ass fir e Stage ze fannen, wann een net Kontakter duerch d'Elteren huet. An dowéinst hu mir dann eis geduecht, dass dat heite fir jiddwereen d'Liewe méi einfach kéint maachen. Ma mär sinn u sech op déi Idee komm, well mer gemierkt hu wann s de moies an d'Schoul kënns, entweder sinn et Mëtsche ginn oder Bréidecher. Du hu mer geduet, komm mir maache mol eng Kéier eppes e bësse méi Gesondes. Du si mer eben op déi Idee komm, ok, da komm mir maachen e Müsli, wou ee sech selwer kann duerch frëschen Uebst zesummesetzen.